Ааспыт өрөбүлгэ Дьокуускай куорат Сэбиэскэй Армия 50 сылы уулуссатыгар бэйдиэ сылдьар үөр ыттар 57 саастаах пенсионеркаҕа түспүттэрин туһунан Саха информационнай агентствота иһитиннэрэр. Этигэр уонна төбөтүгэр үгүс ытыыры суоллаах дьахтары иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа реанимациятыгар ыарахан туруктаах киллэрбиттэрэ. Быһылаан пенсионерка сиэнин кытары таһырдьа күүлэйдии тахсыбыттарыгар буолбут. Ыттар кыра оҕоҕо саба түһүөхтэрин эбэтэ сиэнин кэмигэр подъездка киллэрэн өрүһүйбүт. Билигин быраастар пенсионерка доруобуйатын туругун ортонон сыаналыыллар. Саха сиригэр бэйэ продукциятын ырыынагар сыана хамсаана соччо биллибэт. Бу туһунан бүгүн тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл политикатын миниистирин солбуйааччы Сталик Дерягин суруналыыстарга иһитиннэрдэ. Ол курдук, тыа хаһаайыстыбатын табаары оҥорон таһаарааччыларын сыаната сүрүннээн сиир арыгы уонна килиэпкэрэ үрдээбитэ биллэр. Эт сыаната атырдьах ыйыттан 1% үрдээбит. Ол эрээри Сталик Дерягин иһитиннэрбитинэн, Саха сирэ бэйэ продукциятынан 30 эрэ хааччынар. Ол эрэн кэлэр сылларга оҕуруот аһын харайар киин тутуллан үлэҕэ киирдэҕинэ продукция бу көрүҥүнэн республика 10% хааччынар кыахтаах. Ол курдук кэккэ сылларга Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ, Мэҥэ Хаҥаласка уонна Томпо улуустарыгар овощехранилищелар тутуллан үлэҕэ киириэхтэрэ итиэннэ брифиҥҥэ иһитиннэрбиттэринэн Саха сирин салалтата хотугу улуустарга таһаҕаһы тиэрдии тиһигин уларытары туруорсар. Улуу Кыайыыны турууласпыт ытык аҕа көлүөнэ болҕомто уҕараабат. Уоттаах сэрии кыттыылаахтара Огдооболоругар уонна Ленинград блокадатын кыттыылаахтарын дьиэлэрин хапытаальнай өрөмүөнүгэр 4 миллион көрүллэн турар. Бу күҥҥэ 271 ытык киһи государство көмөтүн туһанан олорор условиятын тупсарынна. Маны тэҥэ тыыл бэтэрээннэригэр харчынан көмө оҥоһуллар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Үөрүүбүттэн икки телевизор атыыластым бэйэм харчыбынан. Икки үчүгэй телевизор. Икки хостоох квартиратын толору өрөмүөннэтэн 90-чалаах аарма кырдьаҕас чахчы да сирэйдиин-харахтыын сэргэхсийэн сылдьар. Муостаҕа ламинат, ваннаҕа кафель, истиэнэҕэ саҥа сырдык обуой. Бэтэрээн дьиэ кэргэҥҥэ дьиэлэрин саҥардалларыгар 180 тыһыынча көрүллүбүт. Ону табыгастаахтык ааҕан-суоттаан, аттаран квартира саҥатыгар түспүт. Обойдаттым даҕаны, толору муостабын да уларыттардым. Уонна потолокпун кытта кырааскалаттым. Оттон 10 оҕолоох Местниковтар биир хостоох квартираларыгар көһөн кэлбиттэрэ быйыл онус сыла. Дьэ уонна бу Саҥа дьыл аҕай иннинэ дьиэлэрин үөһэттэн аллараатыгар тиийэ олохтоохтук оҥотторон эмиэ һуу гынан олороллор. Бу саас аны түннүкпүтүн уларыттарыахпыт диэн кырдьаҕастар сэһэргииллэр. Тыаҕа таххан биэрбиппит кыһын. Ол иһин билим эһэйдэтэр эҥин суох оттон малым буоллаҕына таһаарбатахпыт бу балкоҥҥа эрэ иһимидиннэҕэ дии. Уонна бэйэлэрэ сыҕарыта сылдьаннар оҥорбуттар. Дьокуускайга 185 ытык кырдьаҕас дьиэтин-уотун өрөмүөннэтэн турар. Онтон бүтүн республиканы ыллахха 271 ветеран. Көмө харчы квартираны өрөмүөннэтэргэ 180 тыһыынчаҕа, онтон чааһынай дьиэни истэри-тастары саҥардарга 325 тыһыынчаҕа диэри. Ол дьиэ туругуттан, хайдаҕыттан көрөн үллэриллэр. Ону хамыыһыйа тэриллэр. Ол хамыыһыйалар дьоннор бу дьиэни обследование оҥороллор буолаа дии. Бу дьиэ кырдьык ремонт наада дуу, наада суохту диэннэр. Ол ону көрөннөр бу аагынан бу дьиэҕэ ремонт наада эбит диэннэр били быһаараллар. Дьиэни-уоту олохтоохтук саҥардан тупсаран биэрэргэ диэн бюджеттан 4 миллион тыырыллан турар. Маны тэҥэ быстах өрөмүөҥҥэ анаан туһунан көмө оҥоһуллан тыыл ветераннара кытта туһаналлар. 30 тыһыынчалаах харчынан көмөнү Таатта улууһугар 293 ветеран ылан дьиэтин өрөмүөннэппит. Күн бүгүн 64 киһи ыла илик. Ити таас дьиэ буолбакка, бэйэлэрин оһоҕуну оттуллар уһаайбалаах дьиэ олороллор. Кыайыы 70 сылынан баҕар элбэх кэлиэ, биһи ону баҕарабыт. Кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө ветераннарга ананар үлэ салҕанар. Арай үбү-харчыны өлүүлээн, чаастаан үллэрээри гыннахха, бары кыһалҕаны быһаарар уустук. Аҥаардас бу сылга Дьокуускай куоракка баар 105 сэрии кыттыылааҕын дьиэтин-уотун олохтоохтук оҥотторуу эбии 28 мөлүйүөнү эрэйэр. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Вера Матвеева, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта, Дьокуускай. Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгэр биһэнтэн тахсы ыалы хабан ититэр ситимҥэ холбуохтаах саҥа хочуолунай билиҥҥи туругунан оҥоһуута бүппүт ол эрээри кыраттан иҥнэн үлэҕэ киирбэккэ турар. Салгыы биһиги Тааттатаа устар бөлөхпүт. 2010 сыл Дьүлэй нэһилиэгин 175 сыллааҕы үбүлүөйүгэр саҥа хочуолунай тутулларын туһунан дьаһал тахсыбыт. Онтон 2012 сылтан тутуута саҕаламмыт. Былаан быһыытынан ааспыт сыл балаҕан ыйыгар үлэҕэ киириэхтээх эбит да, кыра мэһэйдэр көстөннөр күн бүгүн бэлэмнэммит ыал ититэр ситимҥэ холбоммокко олороллор. Бу хочуолунай дьиэтэ бүтэн турар 5,5 километр усталаах бу үөһээнэн 2,5 метр үрдүгүнэн теплотрассата тардыллан турар. Дьиҥинэн бу 14 сыл балаҕан ыйын биир күнүгэр киириэхтээҕэ бу кризис буолан мэһэйдээн уонна манна эбии тымныы ууну киллэрэргэ проект оҥоһуллан сыана ыараан кыайан киирбэккэ хаалла быйыл. Билигин оттон биһиги биир сыал үксүлэрэ дьиэлэрин иһин оҥостон, сорохтор алта-сэттэ ыал өссө бу сүрүн трассаттан дьиэлэригэр трассаларын тардан бэлэм ититиигэ киирээри тураллар. Биһи нэһилиэк олохтоохтор баҕа санаабыт диэн бу хочуолуна быйыл хайаан да үлэҕэ киирэн бу биоһаны ыалы холбоон өссө эбиитин оттон дьон ититиигэ киирээри сорох ыаллар аллараа бу үрэх үнньүгэр уонча ыал эмиэ хаҥа уһаайбалаан тураллар барытын итини холбоон киллэрбит киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Ол да буоллар олохтоохтор санааларын түһэрбэккэ бэйэлэрин күүстэринэн итиэннэ депутаттара сүүрэн-көтөн көмөлөһөн, 2014 сылга кыстыкка киириэх иннинэ детсад хочуолунайыгар 13 ыалы холбообуттар. Онон ититэр ситимҥэ киирбит ыал үөрүүтэ үгүс. Быйыл саас былаана Олег Дмитриевич бэйэтин былаанынан биһини бу аҕыйах ыалы отопление киллэрэргэ былааннаабыта. Саас уонна былаана чэпчэтиилээх турбаны уже биһиэхэ анаан булан булан бу миэтирэтин ааҕан олбуорбутун барытын ааҕан баран бэлэмнээн олох тиэйэн аҕалан үөккээбитэ. Онтон дьэ күһүн олох бу олохтоохтор бэйэбит сварщик эйин буламмыт дьэ киллэрэммит бу детсад котельнайыгар 13 сыл холбономмут боруоста билин олох сылаас баҕайытык олоробут абыранныбыт. Туох да сылааһа сүрдээх, киэһэтэ маайканан сылдьабыт. Уонна үлэ хамнаспыт эмиэ буотун чэпчээтэ дии. Инэрэн улахан ити центральное отопление киириитигэр үлэлэспит дьоҥҥо барылары улахан махталбытын тиэрдэбит. Онон бу үүммүт сылга Туора Күөл олохтоохторун баҕа санаалара олоххо киирэригэр, саҕаламмыт үлэ түмүктэнэригэр баҕарабыт. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта. Республика үрдүнэн бөрө тыа хаһаайыстыбатыгар үгүс хоромньуну оҥорор, 2013 сылтан адьары кыылы сонордооһуҥҥа аҕыйатыга болҕомто күүһүрбүтэ. Маныаха Горнай улууһугар балаһыанньа хайдах эбитий? Кэлиҥҥи сылларга ардай аһыылаах дьиэ сүөһүтүгэр саантыыра үксээбитэ. Ол курдук аҥардас 2013 сылга 33 сылгыны, 32 табаны бөрө тардыбыта биллибит. Егор Борисов дьаһалынан анал биригээдэлэри тэрийэн бултааһыны күүһүрдэргэ, адьарай кыыл ахсаанын аҕыйатыыга күүстээх үлэ саҕаламмыта. Адьырҕаны аҕыйатыыга ыытыллыбыт үлэлэр түмүктэринэн, ааспыт сылга бөрө тыа хаһаайыстыбатыгар оҥорбут хорумньута биллэ аччаабыт. Сыл устата биир сылгы, үс таба адьырҕа кыыл аһыытыгар киирбитэ бигэргэммит. Биһиэхэ ааспыт сылга улууспут иһэр үбэ үс төбөнү бөрөнү өлөрдүлэр. Онно оттон биһи улууспутугар ити сыл аайы төбөтүгэр уонну тыһыынча диэн көрөбүт. Быйыл эмиэ оттон биһи эмиэ примерно эмиэ тобу бюджеппытыгар 205 тыһыынчаны эмиэ көрүөхтээхпит. Оттон сыл аайы улууска көрөн иһэбит, на борьбу с волками диэн. Ону биһиэхэ ааспыт сылга хаам элбэх Федоров Иван Петрович диэн хэттэ алта бэринэлэрд. Оттон Кировскай нэһилиэгэр аҥардас быйылгы хаарга үктэнэн баран булчуттар үс адьырҕаны сонордообуттар. Соторутааҕыта өссө биир адьырҕа кыыл олохтоох булчут Савва Данилов хапкааныгар иҥнибит. Икки ыллаата бу бөрө куоппута биһигиттэн бу. Хойутааммыт көрбөтөхпүт бу тарбаҕа уох чугураҕа икки бу тарбаҕа Ол аата бу уон көстөөһү кэлбит бу. Кэбээйи быһыттан бу кэбээйи быһыга бии хаптарбыппыт. Сүүнэ диэннэ. Оттубут быһыдьар бу. Бу кэллэ, бу бөһүөлэк та. Ичаата уон көс. Ичаата ыыра хасы бээҕэ суоттаан көрөөр гына. Бу курдук сөптөөх дьаһаныы үгүс сонордоһуу түмүгэр адьырҕа кыыл хаһаайыстыбаҕа охсуута биллэ аччаата. Ол эрэн туппут таһыма ыһыктыбакка, үлэ салҕанан баран иһэрэ ирдэнэр. Елена Аммосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Казахстан Алматы куоратыгар норуот кырдылара математикаҕа, физикаҕа уонна информатикаҕа олимпиадаҕа республикатааҕы лицей үөрэнээччилэрэ кыттан биэс мэтээл аҕаллылар. Олимпиадаҕа 16 дойдуттан кытыннылар. 11 сылын ыытыллар күрэхтэһиигэ маҥнайгы миэстэни быйыл Казахстан оскуолата ылла. Бу иннинэ республикатааҕы лицей оҕолоро өрдөөҕүтэ ситиилэнэ сылдьыбыттара, онтон быйылгы үрдүк ситиһии икки сыл кэннэ кэллэ. Ситиһиилээхтик кытынныбыт. Тоҕо диэтэххэ, урут биһиги түө тиҥин медали ыла сылдьыбыт дьылларбыт бааллар этэ. Ол гынан баран бу быйыл биэс медаль оҕолор ылан кэллилэр. 58 хамаандаттан 12 хамаанда иһигэр баарбыт. Онон это бу туохха 12 хамаанда иһигэр урут да киирээччибит, туохха икки сыл буолла киирбэтэхпит. Икки сыл көтүтэн баран бу эмиэ киирдибит. 15 сыл устата үлэлээн кэлбит Хотугу сулус академия эдэр корреспонденнарын кытары бүгүн Ил Дархан уонна бырабыыталыстыба дьаһалтатын салайааччы Юрий Куприянов көрсөн, аһаҕас кэпсэтии ыытта. Санатан эттэххэ, академия нөҥүө уопсай 200 тыһыынчаттан тахса оҕо барыта алта хайысханан үөрэнэн, сайдан кэллэ. Ол курдук күн бүгүн академия оҕолору журналистикаҕа, наукаҕа, үөрэҕириигэ, телевизионнай конкурстарга, духуобунай сайыннарыыга уонна да атын салаалары хабан, оҕо талаанын арыйан, сайыннаран төгүрүк сыл үлэлиир. Көрсүһүү кэмигэр 14 улуустан мустубут 60 оҕо ситиһиилээх салайааччыга ыйытыы биэрдэ, итиэннэ академияҕа туохха үөрэнэрин, ситиһиилэрин үллэһиннэ. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ буолан ааспыт пресса баалыгар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Саха радиотын суруналыыһа Василий Посельскай «Көмүс микрофон» диэн бастыҥнары бэлиэтиир республикатааҕы үрдүк наҕараадаҕа тигистэ. Суруналыыстыка киэҥ эйгэтин барытын баһылаабыт биир идэлээхпитин кытта Ньургуйаана Егорова көрүстэ. Баһылай Посельскай биир да улахан суолталаах спортивнай тэрээһини көтүппүтэ диэн суох, өрүү камератын, фотоаппаратын кыбыммытынан, блокнотун, ручкатын туппутунан сылдьар. Бүгүн Баһылай Сүөдэрэбис эдэр саахыматчыт Василий Васильев Уһук Илиҥҥи региоҥҥа чемпион үрдүк аатын ылан кэлбитин истэн уста түһэрэ тиийдэ. Кыайыыны ситиһэн кэлбит Вася Васильевы булан ыллыбыт, эбилин дьэ бу көрсөтөбүт. Вася дьэ хаахматынан хаһааҥҥытан дьарыктаммыккыный? Бу курдук матырыйаалын хомуйаат Василий Федорович дьиэтигэр кэлэн компьютерга киллэрээт үлэлээбитинэн барар. Биир сырыттан радиоҕа передача, телевидениеҕа сонун, хаһыакка статья гынан таһаарар. Бастакы холонуу радиоҕа олимпийскай чемпион Роман Дмитриев бирииһигэр оҕолорго тустууга күрэхтэһииттэн саҕаламмыта. 98 сыллаахтан журналистика эйгэтигэр киириммин бэйэбин дьоллоох иһинэн ааҕынабын. Бу иннинэ учууталга үлэлээбитим, комсомолга үлэлээбитим, партияҕа үлэлээбитим, профсоюзка үлэлээбитим. Бу хореографическай училище үлэлии да сылдьыбытым. Оҕо спорт оскуолатыгар бу республиканскай школа үлэлии сылдьыбытым. Хаама уһуннара бу журналистика эйгэтэ буолла. Урут бобиналарга кыптыйынан кырыйан монтажтыыр эбит буоллахха, билигин аныгы олох хаамыытынан аппаратура аныгы цифровой техника көмөтүнэн оҥоһуллар буолла. Аҥардас видеоматериала сүүһүнэн кассеталары тэҥэ биирдии 2 терабайтаах 10 жесткай дискаҕа хараллар. Баһылай Посельскай уратыта диэн суруналыыстыка эйгэтин барытын тэҥинэн баһылаабыта буолар. Кини курдук фотоны, видеоны, радионы барытын хаппыт уонна суруйар суруналыыс суоҕун кэриэтэ. Быһа биэрэрин үчүгэй буолар, үллээн бүтэн аҕала. Дьиэҕэр кэлэҥҥин уоскуйаҕын, туох да суох. Онтон баран үлэлээн миэстэ сылдьан хомуйан материал буолан хомуйан дьэ манна 2-3 чаастаах материал оҥорон бардыбын балтараа мүнүүтэ ыытаан, 10 мүнүүтэ ыытаргын дьэ мана сааһылыыгын, монтажтыыгын. Бириэмэ бөҕөтүн ылар. Түөрт Олимпиадаҕа хас да аан дойду чемпионатыгар сылдьыбыт киэҥ сырыылаах суруналыыс билиитэ-көрүүтэ да үгүс. Эдэрдэргэ сүбэтинэн-аматынан көмөлөһөр, холобурга сылдьар убаастабыллаах суруналыыс. Мин дьолбо хата спорт наһаа айынна, бу үлэлиир кэммэр журналистика наһаа айынна. Уонна министерствобыт, спорт министерствота үлэлиир министр Михаил Дмитриевич Гуляев кэлэн, осуну үлэлиир дьону кытта үлэлиир наһаа үчүгэй. Сүүрбэччэ сыл устата видео материалын күндү архивнай дома дьиэтээҕи архив буолла. Ону хаһан баҕарар төһөнөн ыраатан иһэр да күндүтүйэн иһэр буолла. Радио биир туруу үлэһитэ спорт киэҥ эйгэтин бары өттүттэн сырдатааччы, профессионал суруналыыс Василий Федоровичка өр сыллаах үлэтин журналистикаҕа кылаатын иһин көмүс микрофон бэлиэ туттарылынна. Инникитин да ааттаах-суоллаах суруналыыс сырдатар, көрдөрөр, иһитиннэрэр күрэхтэһиитэ үгүс. Нюргана Егорова, Юрий Филиппов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.